Mi nomber ta Bobby Gibbs, anto mi ta ya actual president di Stichting Asambleo Aruba. In mi infancia eigenlijk, prome cu mi amigo Carlos a bay studia muziek mes, nos tabata tocando Asambleo na Aruba. Prome cu el a worde ya yama Asambeho, e tabata yamando brass band e temponan, mi ta papiando di añanan ochenta. Fe e temponan mi tabata involved den directamente den e cultura di Asambeho, muziek Asambeho, ritmo Asambeho muziek. Antes e hobennan tabata, e tabata hopi mas dificil, mi ta kere den sentido cu pa yega na instrumentnan, pa yega na financenan pa bai un muziekschool etc. Tabata hopi mas dificil. Mi ta corda tempo cu nos a cuminsa ta cu drumsnan cu nos a patch up aki aya, nos a forma den e bario un grupo cu a cuminsa toca ritmo y e ritmo a sigui crece caminda cu nos a forma un banda. Nos stichting tambe ta haciendo ta poniendo diferente drum camp pa hobennan den diferente centro di barionan. Mi ta kere biniendo bek riba e iniciativa di gobierno pa trece e accesibilidad di muziek den e barionan hopi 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 bon.